Assalamu alaikum wa rahmatullah. El paz y misericordia de Allah está con ustedes. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mga business vivientes. Yo, Ganes Luis Fernandez, ita también para darle con ustedes información acerca ng Islam. Y ahora, na este video, darle con ustedes información acerca del cambiada del noche y de día y la creación del sol y luna. So, este cambiar del noche y de día y la creación del sol y luna, este señales o evidencia na si Allah el del Señor Dios, Creador Todopoderoso. Yabla sa Allah na Quran. Wa min ayatihi laylu wan nahar wa shamsu wal qamar. La tasjudu li shamsi wa lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sabi sa Allah, y desde na disuyo mga señales, el noche y el de día, y el sol y el luna. No postra na sol y na luna, sino postra kamo con Allah na ang mga krea con ese, si verdad con él kamo adora. So, tali mga business vivientes, sabi sa Allah, na el señales o el evidencia kay él el Señor Dios Creador Todopoderoso, él ta controla con el cambiada del noche y de día. Y él crea con el sol y luna. So, habla si Allah, no postra, no adora con ese. So, él pregunta, ¿Tiene ba mga gente ta adora con sol y luna? Tiene, el mga Romano pagano reliyon, cuando antes, ta adora sila na sol y luna. Como el mga Romano pagano, ya mention na yo, ta adora sila con Mitra, con sun god, y con luna, the moon goddess. So, esos mga Romano pagano reliyon, ta adora sila con sol y luna. So, habla si Allah, no postra, do not prostrate, prostrate. No man worship con ese. Sino man worship kita, kul kenya crea con ese. Quien ese? Ang si Allah subhanahu wa ta'ala. So, mga business vivientes, si pregunta ustedes acerca si cosa evidencia na si Allah na Señor Diyos Creador na mga Muslim, taki. Uno na versículo na Quran na habla si Allah. So, ara ta pregunta con ustedes mga business vivientes, kung el Diyos na adora a ustedes, cosa de evidencia o cosa el señales kay ese el del Señor Diyos, Creador Todopoderoso na debe kita adora. Pero sa mga business vivientes, este un versículo deja con ustedes, este el evidencia o el el supporting evidence na si Allah subhanahu wa ta'ala el del Señor Dios, Creador Todopoderoso. Por eso te invito otra vez con ustedes. Ven descubrir con Islam. Ven descubrir con religión del Señor Dios, Creador Todopoderoso Allah. So, hasta que también de con ustedes el salutación de paz, el assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.